Mông anai Jrai News Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit kơmơi hmâo mơđung đĭ dơ̆ng kơ tơlơi ră ruai. Ta ƀuh lĕ, ră anai lĕ lu mơnuih kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi ring jia lŏn ala thế giới anai, ta ƀuh klă met wa. Anŭn kơmơi kiăng tŏ nao hơdră brơi yua dah lu mơnuih tơña kơ bruă kơ tơlơi Yuan anai lĕ, hiư̆m pă lĕ kơ ñu hăng čar Mi. Sa, dua dơ̆ng tơña kơ mơi lĕ, tơlơi Yuan ñu tlưh yua kơ Trump đóng thuế ñu hă. Ƀôdah yua kơ ñu mŭt tơma hăng Trung Quốc. Anŭn mơi hmâo sa video pơtlon anŭn kơ ñu iâu tạp chí Kinh tế. Lăm lơ 7, yua kơ lĕ, lơ 12 blan 7, thŭn 2025 anai, ta ƀuh kơ tơlơi mơđung hăng tơlơi tar ƀar, hlơi pô ayŏng adơi met wa plơi pla ta kơsem lăng ñu iâu giám sát tin tức thế giới trong nước ngoài nước ta ƀuh yơh. Kơ tơlơi rŭng răng ƀing Yuan. Bơ kơ mơnuih riêng gah. Yua kơ Tổng thống Donald Trump kơ tơlơi ñu ƀu pơñen klă ôh kơ abih bang bruă ñu hiăp hăng tơlơi. Tơlơi tăm brơi mơruai, tăm dih mơruai mơ̆n. Blung lĕ ñu tŭ ơm bĭt kơ tơlơi tuh jia 11, pơ anai lăm hmâo 20 dơ̆ng. Anŭn mơ̆ng pă ñu kơbiă 20 anŭn. Hiư̆m pă, hơdră khua Tổng thống Donald Trump ñu ngă kơ bruă tơlơi anai. Yua anŭn mơ̆ng ƀu djơ̆ sa kơ lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng anŭn lĕ kiaŏ tui ta ƀuh hơdră. Ñu krah mơ̆ ră anai tŭ ơm bĭt krong 20 čar rai. Tŭ 80 čar, tŭ 80 čar dơ̆ng, 80 čar. Ñu mơit hră djăp čar brơi tuh jia kơ tơlơi anŭn. Anŭn ring rơ̆k Mi hă anai lĕ ta ƀuh laih kơ tơlơi sĭ kông ngăn wơ̆t dram gơnam čar arăng đing čĕ abih. Yuan Jrai ta lĕ ñu pơdun glaĭ. Ka ƀu dưi pơmŭt tơma anai rai yua kơ hơdră Tổng thống Donald Trump trŭn laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu iâu thuế quan anai. Anŭn tơlơi thuế quan anai hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ̆t quyền lợi kơ nước Mỹ. Laih dơ̆ng, pơ thuế quan anai, lŏn čar lĕ kiăng pui ƀơ̆ng nhập, sáp nhập kơ čar Mi lĕ. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi đĭ pia. Hơget tŭ yua kơ čar Mi, hiư̆m pă kơ tơlơi đĭ pia. Yua anŭn hă anai ƀing mơnuih djăp čar hă anai lĕ tŭ pơñen kơ hơdră Tổng thống Donald Trump ñu ngă. Laih dơ̆ng kơ kiăng thâo. Pơ lŏn čar ƀing ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn ôh hiư̆m pă. 46%. Mơ̆ng anŭn 40%. Laih dơ̆ng lŏn čar ƀun tơnap đơi, ƀu thâo đĭ pia ôh, hơdip thŭn hiư̆m pă, ñu brơi 20%. Mơ̆ng anŭn 20% lĕ ñu brơi kơ Việt Nam. Tơdah Việt Nam ñu ngă djơ̆ ñu lĕ 11 đôč. Pơ ră anai hiư̆m pă hmâo 20. Anŭn anai ta ƀuh hling hlang tơlơi hơdră kơ Tổng thống Donald Trump hăng tơlơi đàm phán ñu iâu thuế quan anai. Anŭn mơi hmâo dua čô ñu yap chuyên gia Việt Nam kơ phân tích kơ hơdră thuế quan kơ Trung Quốc wơ̆t laih dơ̆ng thuế quan kơ Mỹ với Việt Nam. Hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video pơtlon met wa. Ƀuh pơñen laih ta thâo klă kơ tơlơi ñu pơhiăp. Yua dah tơlơi Yuan anai lĕ rĭm čô ană ƀuôn sang, đa jing Jrai đe pơnai ñu thâo klă tơlơi Yuan, ta tŭ Yuan thâo tơlơi Yuan. Anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng ñu iâu phương hướng tơlơi sĭ mơnia anai rai, laih dơ̆ng kơ tơlơi đĭ pia anai rai, lŏn čar kơ ñu pô anŭn, ƀôdah ñu ƀu kiăng sĭ mơnia čar Mi, hiư̆m pă lĕ kơ ñu hmâo tơlơi hơdip tơlơi đĭ pia pui ƀơ̆ng anai rai đĭ kiăng pơtrŏng sa lĕ. Pơ tơdah ñu mŭt tơma čar Mi, hơget Mi djru tơ ñu, laih dơ̆ng dram gơnam hiư̆m pă ñu hmâo. Yua anŭn met wa, mơi brơi sem lăng tơlơi video pơtlon anai. Tháng 7 2025, với sự cộng tác của giáo sư Đinh Xuân Quân gửi đến Tráng Quân ngày hôm nay. Vâng, trước hết xin kính chào quý khán thính giả của Đài Little Sài Gòn TV. Xin chào anh Thụy. Lẽ đương nhiên cái tuần lễ này là một tuần lễ quan trọng bởi vì chính thức ngày hôm qua thực sự là 12 giờ khuya thứ ba là 9 tháng 7 đã bước sang ngày thứ tư, đó là cái chính sách về thuế quan của ông Trump là phải có hiệu lực và được thi hành sau 3 tháng trì hoãn. Sau 3 tháng trì hoãn 90 ngày. Đúng. Cho tới ngày 1 tháng 8. Tôi nghĩ là còn có thể trì hoãn nữa được. Tại sao? Tại vì bây giờ mới có hai nước. Ông ta nói là 90 ngày thì phải có thể nói là ba, trong đó Anh, Trung Quốc với Việt Nam. Ừ. Dạ. Mà Trung Quốc thì chưa có hẳn là nó mới thì đúng, có nhưng mà ít nhất, ít nhất là ba là có. 3 trên 90. Thì quý vị thấy là cái đó là thành công hay không thành công? Thực sự 3 trên 200. 3 trên 200. 200 quốc gia. Thì như vậy thì bây giờ vì vậy đó, tôi cái xác suất mà lại kéo dài nữa đó, thì nó còn nhiều. Làm sao trong, nghĩa là chưa tới mà. 90 ngày. Không, đến tới cuối tháng 8 này, là 1 tháng 8 thì làm sao mà 90 ngày, chưa được một tháng. Không, thì làm sao mà không, họ nói ông đã cho 90 ngày rồi, từ tháng 4 cho tới tháng 7 mà cũng không được. Đến độ mà ông Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ là Bessent á, cũng nói. Anŭn yơh, tơlơi ta ƀuh hơdră anŭn Bộ trưởng Hoa Kỳ Bessent anŭn lĕ, tơlơi lĕ pơthâo kơ bruă hơdră. Kơ tơlơi anai ñu lĕ truh lơ 1 blan 8. Laih dơ̆ng djơ̆ mơ̆ ñu hmâo hiệu lực ñu čih hơdôm anŭn. Anŭn lu mơnuih, dua ta čô tơlơi tlaih čun anŭn lĕ arăng pơkơnăl kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp Tổng thống Donald Trump có thể ƀôdah ñu tăng dơ̆ng. Yua kơ lĕ, yua lĕ ră anai lĕ hmâo 200 pô čar. Hơnai kơnơ̆ng dua pô čar đôč, kơ tơlơi ñu ƀu tră kiăng, laih dơ̆ng 200 pô čar hiư̆m pă mơ̆ng anŭn ñu tui xâm nhập mơ̆ kơ nước Mỹ, kơ tơlơi hàng hóa. Laih dơ̆ng djă thị trường thế giới anai. Pơ hiư̆m pă, hiư̆m pă hơdră. Đọc như vậy. Hiư̆m pă hơdră, khua čar Mi anai lĕ mă bruă, laih dơ̆ng ră anai lĕ Mi hlâo ñu pơtĭng, ñu yap kơ tơlơi tui hăng Việt Nam, ta ƀuh kơ tơlơi 20%, 11%, 20% anai. Yua anŭn ñu iâu chiến lược Tổng thống Donald Trump ñu iâu bất ngờ về đất nước Việt Nam. Jing tơlơi hiăp đàm phán, tơlơi từ đàm cuối lĕ jing chủ tịch nước Việt Nam lĕ ƀu hmâo thăm quan tơ thâo ka hmâo pơjưh ôh, yua ñu hiăp kiăng laih. Ñu mĭn pơjưh laih, ñu anŭn trong nước Việt Nam lĕ rêu rao tơlơi hŏk tăm ñu Mi lĕ jing pơmĭn lĕ jing jĕ kiăng hăng ñu tơlơi sĭ mlĕ tơlơi pih ƀơ̆ng anai rê mơak lăi yơh. Dua pô čar rơkê kiăng anai rê. Pơ ră anai hiư̆m pă lĕ hmâo 20% lĕ jing gấp đôi kơ anŭn dơ̆ng. Yua anŭn mơ̆n ta. Yua anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yua brơi ƀiă ră ruai anai. Bản tin nói đó là chính ông Bessent nói với ông Trump không đi tới đâu đâu. Bây giờ phải mất thêm thời gian nữa. Nhưng mà 30 ngày có đủ, có được nữa không anh? Tôi nghĩ là không đủ được, vì vậy tôi nghĩ là còn cái xác suất mà còn kéo trở lại đó. Cái đầu tiên đó, cái sang năm mà, hả, bác? Cái đầu tiên mình thấy đó là cái chính sách này Fed, cơ quan nghĩa là tài chính của Hoa Kỳ đó nói là vì cái này mà chúng tôi phải đợi, chưa có thể giảm lãi suất được, chưa làm gì được, tại vì không biết là bây giờ ông đánh 50% hay ông đánh 25% hay ông đánh 30%. Một nước như Lào mà ông còn đòi đánh mà 40% thì làm sao mà khá được. Với lại cái gì mà gửi thêm cho 14 quốc gia, đánh thêm thuế cho 14 quốc gia. Thì đúng vậy. Trong đó có Lào như anh nói, Campuchia đó. Lào, Campuchia rồi, bây giờ còn Thái Lan. Cái độc địa nhất là Nhật Bản và Nam Hàn. Nam Hàn có ký một cái thỏa ước, nghĩa là về thương mại với Hoa Kỳ, thành ra bây giờ đánh thuế 25% Nhật Bản với Nam Hàn luôn. Thì đúng rồi. Trước đây đó Nhật Bản có 24%, bây giờ lên 55%. Những cái chính sách bất cập như vậy đó, nó sẽ gây khó khăn. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, ta lĕ ƀuh klă kơ hơdră hmâo dua čô chuyên gia kơ tơlơi pơtlaih čun Yuan pia anŭn phân tích. Ñu iâu chiến lược Tổng thống Donald Trump. Chính sách, ñu iâu chính sách khẩn cấp kơ tơlơi djai mă kơ bruă hơdră kơ tơlơi rĭm čar. Laih Tổng thống Donald Trump lĕ ñu ngă anŭn lu arăng ƀu hmâo thâo jing. Ñu hiăp pha, ñu ngă pha mơ̆ yua dah tơlơi luật ñu lĕ ñu tŭ pơdah laih dơ̆ng ñu kŏp kơ ñu pô mơ̆. Tơlơi ñu ƀuăn krong hiư̆m pă, ñu ƀơi anăp. Samơ̆ ñu lăng tình hình, ñu iâu diễn biến trong nước, hơget ñu tŭ yua, hơget ñu hmâo. Hiư̆m pă lŏn čar hòa đồng với người dân mơ̆. Hiư̆m pă khua ñu, hơget ñu iâu kơ ană ƀôn sang. Anŭn hơnai ta kơ ƀuh ñu kơñăm lĕ ră ruai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, tơlơi ƀuh ñu kiăng áp đảo thuế kơ Pol Pot, Campuchia, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Lào. Yua pă kơbiă, kơbiă anŭn lĕ yua tơbiă mơ̆ng yua dah hăng tơlơi ƀu kăl, laih dơ̆ng hăng tơlơi kông ngăn một quốc gia xâm nhập kơ Việt Nam, laih dơ̆ng Trung Quốc, laih dơ̆ng Lào, Việt Nam, mă dơ̆ng gơnam Trung Quốc sel, khu gah anih Đông Nam Á. Samơ̆ ñu mă kơnăm anŭn pă ñu lu ñu yua tơlơi mă anai dih, anŭn ñu Mi lĕ ñu giám sát kơ tơlơi giá thị trường, nua nuh kơ mčah laih dơ̆ng mŭt tơma kơ čar Mi. Laih mơ̆ng trơm gơnam Trung Quốc, Trung Quốc mă trơm gơnam Lào, ƀôdah trơm gơnam Việt Nam, ƀôdah hlâo dih tui ta ƀuh hlâo dih ñu iâu bán nhân tệ anŭn lĕ hiư̆m pă, ta ƀuh ñu pơđĭ nua. Yua anŭn hơnai arăng hmâo mă ƀing ñu iâu thông tin mật, čih čang quốc gia kơ lŏn čar Việt Nam, laih quốc gia kơ Lào, laih dơ̆ng Campuchia. Tui ta ƀuh lĕ. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ñu áp thuế ƀing anŭn kơtrŏ. Yua dah ñu hmâo mdăp pui ƀơ̆ng, ƀu hmâo công khai ƀơi mơnuih gah hăng tơlơi hội nghị, kơ tơlơi pui ƀơ̆ng ôh. Kơnơ̆ng ñu ngă mă tơ ñu, laih dơ̆ng ñu pơtrao đuaĭ tơ ñu đôč. Yua anŭn Mi lĕ ñu ƀu kiăng ôh tui anŭn. Hiư̆m pă ñu nao, ñu nao brơi công khai abih bang. Laih dơ̆ng bruă tơm ƀai, kơƀah bruă tơm ƀai, mŭt bruă tơm ƀai dŏ. Laih anŭn kah ñu thâo pơmŭt kơ bruă rĭm čar. Laih rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Mơ̆ng anŭn tự do thương mại tự do. Anai yơh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ sem lăng tơlơi phân tích dua čô ơi tha anai. Cho việc đầu tư và cũng khổ cho các quốc gia. Mà chưa kể, ví dụ như mình nói vấn đề xe điện chẳng hạn, bây giờ rút khỏi cái tín dụng 7.500 Mỹ Kim, rồi đánh thuế đồng thêm 50% nữa, nhôm thép đồng đã gây khó khăn cho xe hơi, rồi con chip điện toán. Vì vậy tôi thấy là cái đầu luôn. Còn kéo thêm nữa, còn kéo dài nữa, chứ không phải là đánh thuế như vậy đâu. Tại vì đánh thuế như vậy thì tự nhiên, anh Thủy biết là tự nhiên. Yua anŭn mơ̆n kơ abih bang ană tring mĕt wa plơi pla, tơdah ta kơsem lăng ñu iâu chân lý anŭn lĕ, pơhiăp Yuan chân lý ta Jrai lĕ hăng tơlơi keh kăl anŭn lĕ. Jing Mi lĕ, jing ñu áp đảo bất cứ lŏn čar ƀơi soh tơlơi phiăn. Ñu khŏm yua mơ̆ng tơlơi chiến lược trị, chiến lược ñu iâu kinh tế thị trường đôč yơh. Tơdah mơ̆ ñu yua ăt anŭn lĕ ñu yua mơ̆ng tơlơi phao kơtuang, ñu blah čar ƀơi ƀu dưi gưt čar ƀơi anŭn hiư̆m pă. Ñu jing soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump ñu ép mưu kế chiến thuật kơ ñu, buộc ñu đóng thuế. Ƀu tơdah đóng thuế nao lŏn čar kơ ñu prăk pơlơi yua. Ƀu čem abih ană ƀôn sang kơ ñu. Anŭn. Laih dơ̆ng mơnuih rĭm čar khŏm thực thi kiểu tui luật tơlơi phiăn tuyên ngôn. Laih dơ̆ng rĭm čar ƀu dưi prai čar anai ƀu dưi ngă čar adih ôh, ñu thực thi kơ bộ luật anŭn. Yua anŭn samơ̆ đối với người ƀing kinh tế, kơ tơlơi kŭn ƀôn, ƀing tơlơi sĭ mơnia hàng hóa anai adih, ƀing dram kơ năm công ty anai công ty adih, tổ chức anai tổ chức adih anŭn. Ñu ka ƀuh či lĕ anŭn. Samơ̆ Tổng thống Donald Trump lĕ ñu ƀuh phương hướng ñu nao kơ tơlơi mă bruă. Tui mơi lăng kah tạp chí thời nay kơ tơlơi ră ruai kơ bruă chiến lược Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu ƀu công khai ôh. Ƀing kơpul ñu mập mờ. Yua hơget ñu mập mờ, mập mờ lĕ jing ñu ƀu pơdah ôh, yua dah bruă hơget ñu kiăng ngă lĕ. Ñu brơi arăng thực thi laih dơ̆ng kiăng tui rĭm čar, tui lŏn čar Việt Nam kơ hmâo tŭ, ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn hăng tơlơi keh kăl ană mơnuih. Laih dơ̆ng kơtư̆ juă ƀing kơpul đaŏ lŏm ta tơlơi sŏm kăn dơ̆ng. Samơ̆ ñu ƀu thẳng tay trị ôh, hiư̆m pă. Ñu yua Yuan iâu mượn gió bẻ măng. Ƀơi anŭn kah ñu ƀu hmâo liên quan tới ñu či. Yua anŭn ñu yua mơ̆ng tơlơi kơm. Yua anŭn Việt Nam hơnai anŭn bruh lĕ yơh. Hŏk mơak tăm yơh. Nao đàm phán lŏn tal dua lĕ. Ƀing ñu hmâo či kiăm ôh. Laih dơ̆ng tal dua tăm yơh Tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố Việt Nam 20%. Pơ hlâo dih 10%, 11% đôč. Pơ anai hiư̆m pă nguyên nhân lý do tơbiă anŭn 20% anai. Či gấp đôi kơ anŭn. Anŭn hơnai Việt Nam ñu rŭng ai kơ tơlơi tơbiă anai. Anŭn mông anai hơ̆ bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa, mơi hơ̆k mơak ih sem lăng tơlơi ră ruai anai. Tui video kơ mơi mơdah. Rơkâo ih sem lăng lĕ dah ih ƀuh găl, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh, ka ƀu djơ̆ ôh. Rơkâo ih sem lăng lu mơnuih mơkŏn lĕ, laih dơ̆ng ih bình luận lu mơnuih kơ tơlơi mơi đung anai. Laih dơ̆ng kah brơi grăp čar grăp anih kơ tơpul mơnuih thâo kơ tơlơi ră ruai anai. Mơi hmâo pran jua lĕ mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai. Kơnuk kơna Yuan rŭng. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu. Laih dơ̆ng tui duah sem tơbiă.